Pini arni ilitum Karbi akhei Flag Day mate arni ki-ik arni. Ilitum akhei mekkri meklang pen mate ning duk ning ke-oi nei arni lo pini henlo. 2005 aningkan 17 October pini laso arni thot nangkelelo. Halaso arni ilitum Karbi akhei atum bang 41 sose abangphu bangphi kebi kethe aklim angphar atum bus ihum Jirikindeng pen Diphu nangvangbom council abus ihum arlo pasangdunsi Dimasa okchum pran atum bang 41 sose abangphu bangphi kebi kethe aklim angphar oso bihek oso lang chiklo jonthom vet a-oso lang aphan sitame palom tekang kesi pathi tekang-et kethu kethat thukang neknek thukang noknok chorkang neknek chorkang noknok apran armu tekang-et chot ta kalilang aning samse aning phophe si abus anta me kai tekang choklang. Pini anke mate penang anke ningkan 20 kelelo labangso aghotona kedamtang mate ilitum Karbi akhei atum ko-an lone ning keduk ning ke-oi mekkri meklang arni penang anke ningkan 20 pleng-et anlo. Sitame labangso bang 41 sose abangphu bangphi atum achamdam-et thang adai ave pen apran dam-et sitame ahokpet akangsai longpi thekthelang non anta. Halaso aghotona mate halaso ahut ke Congress I atum si chari ponbom, Congress I a-government si kedo. Sitame Assam government atum sitame Congress I dobom ahut sitame ahokpet akangsai pikang thekthe lapen council along kechari bom atum sitame ahokpet akangsai pi thekthe. Lapen non dobom asorkar mate non chari bom atum sitame Assam government atum sitame ahokpet akangsai nangpi thekthe. Lapen ilitum council along chari ilitum Karbi akhei asongjapo asongjapi atum sitame ahokpet akangsai pi thekthe. Labang 41 sose abangphu bangphi atum ke Karbi kalima mate monit kalima. Latum aphan thang adai avepin pen sitame pathi-et mate apran armut-et acham padamlap. Pini anta ilitum aphan latum aphan thang akangsai pi thekthelang. Inut bak aphan nepdam theklo ma, ingnangdam theklo ma. Halaso ahut kepathi a-Dimasa atum okchum pran atum aphan pangthek thekthe atum aphan inut bak aphan nepdam theklo ma, ingnangdam theklo ma. Thekthe. Lapusi arni padambom, aningkan padambom. Asong asong atum sita kaprek kaprek asongjapo asongjapi atum sita klemlo damlo. Alo hai ta government along ta submit damlaplo, FIR hai ta pidamlaplo, ajat ta lapusi klembomlo puji. MLA atum ta, MP atum ta, MAC atum ta kecheng pen kejut ha akangdai pha kangtui keklem an atum, CM atum anta klemlo damlo klembomlo pu. Klembomlo dambomlo pu sita pini anke ningkan 20 kechoklo. Konat lonte angthek kedo ke? Keklem angthek kolo. Ahokpet akangsai longpi theklo ma? Longpi thekthe, ning dukpik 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 khangjang a. Ilitum akhei lapu-an ning keduk ning ke-oi mekkri meklang kephonang halaso ahut kopi apotlo? Ilitum tribal angbong nangkapacharvo kopilo kechokche halaso ahut? Investigate do ma? Haladak ri tarlip dam do ma? Kopi apotsi laso apot kachepho-i ra kachethu kachethat-i lam ma? Thang investigation ta avelo, thang akiri katarlip ta avelo. Kiri tarlip kavedet ajok, investigation kavedet ajoksi pini anta ahokpet akangsai ta pi thekthedetlo. Komat atum lone, komat abangphu bangphi atum lone, thang pu thekthedetlo. Ahokpet akangsai piji pulo tangte ri tarlip damvoi, kecheng pen kejut konat ma? Angkur apholong phur damvoi. Sorkar atum alongsi, Assam government atum alongsi mate ilitum Karbi Anglong kachari atum alongsi jakong dolo, horang dolo. Ri tarlip damvoi lapen ahokpet akangsai pino labang 41 sose abangphu bangphi kebi kethe aklim angphar atum thang adai ave atum acham kedam nang-et. Ahokpet akangsai pivek tha, palong pivek tha. Labang 41 sose abangphu bangphi atum ke monit kalilo ma, ili Karbi akhei kalilo ma pu ene acham padam bin pu ma, mate pini ason thakthak, kedamtang ason thakthak, labangso arni nanglelo pulo tangte la chikimo chotchot anta choklo ma? La melur kaidun chot anta choklo ma? Latum aphan ke ahokpet akangsai pi nangnelo ma? Lasi neli karju kangtung. Assam government kachari atum aphanta lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kachari abangphu bangphi atum aphan sitame. Ma pingtungtelo ma, latum aphan ke monit pu hokponpelo ma? La cham kedam-et abangphu bangphi atum aphan ke monit puta puponpelo ma, Karbi akhei puta chipuponpelo ma? Laso ahut ta lapusi padamjui, pining ane ningkan 20 anlo. Halaso ahut ta lapusi padamjui, lapu amatsi acham padambin, thangta ri thekthe, tarlip thekthe, ingnang thekthe, nep thekthe, ingsai thekthe. Ajoksi nonpu anta ilitum tribal atum ke kopi koson penlo ne non ta adui ahoi along ta jo. Tribal hijansi nangpacharvo lilo. Laso kacharvo along ta ilitum akhei Timung asangho Riwel Timung pu acham damdunbinlo. Non het lang lake. Non het akhotona lang lake. Lata ilitum council along kachari atum mate Assam government atum than pameme, mum pameme pulo. Karbi Anglong ahoi adui ahoi ke la-an henlo, la-an henlo. Itum give and take ahutsi lapusonlo, labenlo, la-an ke itum nasi dolo, la-an ke hapusi dolo pu lapu ta nangthanpon dak thekthe. Thangta pa-clear ponpe, permanent solution pipe ajoksi non ta charvo-ibomlo. Ephrang ta lason thakthak thangta thanponpe lang, permanent solution pipe lang pulote lapusi charvoponbompo. Lapen acham kedamdunji ke ilitum Karbi akhei atumlo. Lapen Assam government atum ta ilitum Karbi akhei aphanlo pulote nanglangle. Bang phlikep kali, bang pharo le chi-et sita aphan mame sita ilitum Karbi Anglong arlo la Kangchilangso along banghini bang akhei la Okhomia atum kevang ahut ke kepathi binong puta kali. Bang Okhomia kevang amatsi pathidunlo lapu ta kali, halaso ahut ke abotor mate apor si kaheno, halaso ahut ke phang kedong pu chethansai. Phang kedong pu ahut amat alanglitum ta ahir asang ta sap o prekchet, kedo ta apor ongpiklo ajok. Kepathi ta Karbi akhei detdelo. Si hadak kedo-an atumsi phang kedong pu amatsi thengdunbom. Laso kethengdunbom along ke Assam government atum pirthe palinglangcho. La banghini apran kedam along ke pirthe si ekdom nangpado kar ave, nangpathak kar ave. Haladak penang an ahemtun penang an ahem abangphu atum aphan kenep ingnangpon lapsi ha phatek along bidam lap, nonpu ta jok vangve. Apiso, aso, apo, apei heng kachitikang nang ladak apiso, aso phili ason ta do, oso chepathebom ahut ason ta do. Ladak kachitikang nang hem hum ko-an ahem lone. Sitame Assam government atum ta amethang aphan pulo tangte ajat pen tongsekot pirthe bang klempo, ingsai pithek. Sitame kopi pulo itum aphan ingsai pithekthedet ke, lapen amek phrangdun vangvelang ma council along kachari atum sita. Ilitum Karbi akhei aphan sitame lapuson ho thekdun long vangvelang ma, ilitum ta lapusonsi klemdun serak serak nangji lapen kopisi klem nang, kosonsi kedam nang ma, kosonsi kangsai long nangji ma puke emek chardun melo, eno cherokdun tok melo. Penang an ke ningkan 20 lo kele. Sita thang akangsai longlelang, nonpu ta thang ason avepin la. Sining dukpik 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 an. Si pini alam arjan kaselam lake ilitum alomso apor enra ilitum chikimodun sinang. Charchim prisek along bang 41 sose abangphu bangphi atum acham kedam nang-et adai avepin pen atum aphan. Ha sining angsong parjong kangthir padodun me, pathakdun me, chomrong me, chomrongso padodun me nang pura hirjume hangpi sinang, ton marli atum kadokave sita alomso. Bang 41 sose abangphu bangphi aklem angphar atum karjong kangthir padodun nang, ha sining angsong chomrong me chomrongso padodun long nang, mesen me-et ingsamjin pen arnam pharo arni pharo along hirjume hangpidunsi pini neli lam arjan ladaksi neli rip-ik chekpo, kadokave ta dome thakme, kardom.